Шупашкарти чылай ачапа ашшӗ-амӑшӗн тухтӑр патне кӗме текех вӑрӑм черетре тӑма тивмӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш тата виҫҫӗмӗш ача-пӑча поликлиникисене пӗрлештернӗ май хула ҫыннисем кирлӗ ҫӑмӑллӑхсене хӑвӑртрах илме пултарӗҫ. Светлана Соколова виҫӗ ача амӑшӗ. Чир-чӗр сиксе тухсан тӳрех пӗрремӗш ача-пӑча поликлиникине педиатр патне ҫул тытать. Анчах кунта пур енӗпе кирлӗ тухтӑрсем ҫителӗксӗр. Урӑх специалистсем кирлӗ пулсан пӗтӗм хула витӗр Ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне ҫул тытма тивет. Черет эрнене тӑсӑлни те пулать. Пӗрлештернӗ больницӑра кирлӗ тухтӑр патне тӳрех ҫитме пулӗ. Сывлӑха тӗрӗслемелли хатӗрсемпе те икӗ район шӑпӑрланӗсем ҫӑмӑллӑнах усӑ курма пултарӗҫ. Реанимацири оборудование тӗслӗхрен вырӑнтан вырӑна чӑрмавсӑрах илсе ҫитерме пулать. Хамӑр участокри педиатр пире ҫав тери килӗшет, яланах хӑвӑрт сипленме пулӑшать. Тӗрӗс эмелсем ҫырса парать. Ытти тухтӑрсем патне те йышӑну хучӗ илсе кайнӑ. Ытлашши нумай кӗтмен. Икӗ сыватмӑша пӗрлештернӗ май халӑха тата та хӑвӑртрах йышӑнасса шанатӑп. Сыватмӑшсене пӗрлештернӗ май пӗрремӗш поликлиникӑра администраци ӗҫченӗсене чакарӗҫ. Вӗсен пӳлӗмӗсенче вара хушма тухтӑрсем ӗҫлеме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Трофимова, Рена Гавилян.